Dinkes Insan Cendekia Medika Jombang, Prodi D3 Kebidanan, semester 5B, yang beranggotakan saya sendiri, Devi Firdayani, saya Azizatul Iqnur Fadila, saya Dewi Wasiati Ningrum, saya Afinta Mega Octavia, saya Anis Fatulumi, saya Alim Ratul Faida, akan mempraktekkan pemijatan bayi batuk pilek. Yaitu 1 handuk, 2 bantal, 3 baby oil, 4 NaCl, 5 nebulizer anak. Persiapan lingkungan, tutup tirai. Atur pencahayaan yang cukup. Jaga privasi pasien. Langkah-langkah pertama yaitu cuci tangan dengan menggunakan 7 langkah. Menyiapkan alat. Memberi salam kepada klien dan sapa nama klien. Permisi Ibu Mega, ini bayinya akan kami pasang nebulizer ya, untuk memperlancar saluran hidung bayi agar bayi bisa terhindar dari batuk dan pilek. Langkah-langkah pertama, berikanlah nebulizer dengan NaCl selama 15 menit. Kedua, terapis duduk dengan punggung bersandar pada dinding dan lutut terangkat. Letakkan bayi di atas pangkuan sehingga wajah bayi menghadap terapis. Ketiga, oleskan dengan minyak kelapa pada kedua tangan, kemudian gosokkan kedua tangan terapis hingga rata. Tekankan dengan lembut kedua ujung jari telunjuk di kanan dan kiri lubang hidung bayi. Kembangkan kedua lubang hidungnya dengan menekan lembut ke arah bawah dan luar di bawah tulang pipi bayi. Ulangi gerakan tersebut hingga 4 kali dan dilakukan hingga 8 kali pengulangan. Lakukan herba presur sesuai dengan petunjuk titik akupuntur. Dilakukan 8 kali. Ambillah sebuah bantal dan duduklah bersimpuh di atas bantal dengan bayi duduk di pangkuan menghadap terapis. Rentangkan kedua tungkai bayi hingga mengait pada kedua sisi pinggang terapis. Biarkan bayi berbaring di atas pangkuan. Bentuklah kedua tangan Anda membentuk mangkok. Kemudian tepuklah area dada bayi, yaitu sekeliling dada bayi hingga ke bagian tengah dada.
Lakukan gerakan tersebut selama 1,5 menit. Tengkurapkan bayi di atas pangkuan selonjor terapis. Tepuk-tepuklah seluruh punggung dan tubuh hingga bagian samping. Jika bayi mengalami hidung tersumbat yang serius, kemungkinan ia akan muntah sedikit setelah gerakan menepuk. Ini karena pembuluh parunya menekan dan melontarkan lendir yang menyumbat saluran nafas. Lakukan gerakan tersebut selama 1,5 menit. Pemijatan, berikan rangsangan pada bayi dan beri penekanan pada titik akupuntur untuk meringankan batuk pilek bayi. Pertama-tama, tahap orientasi, yaitu memberi salam kepada klien dan sapa nama klien. Pertama-tama, yaitu tahap orientasi, memberi salam kepada klien dan sapa nama klien. Yang pertama, tahap orientasi, yaitu memberi salam kepada klien dan sapa nama klien. Yang kedua, menjelaskan tujuan dan prosedur massase. Tujuan dari massase pada bayi yang terkena iritasi telinganya, yaitu meningkatkan Lakukan pemijatan 10-15 menit pada bayi. selanjutnya, yaitu menanyakan persetujuan. Menanyakan persetujuan atau kesiapan klien. Terakhir yaitu rapikan pasien. Dia berarti kemana? Rapikan alat.